Ha cheko, sí, exactamente, Kapi'eta. Cheko la che túa Ildefonso González orekóva ku pe cuaderno tapa dura he'i chupe. Henyhẽte pype la ha upéva la che primokuérandi Fabián Palma, Lorenzo Palma, Crispín González, ore mitã'i. Pero la Jueves Santo pyhare roho amoite Itagua Cañada, pero oñepyrũ pe kilómetro 25-pe ha upépe oĩ peteĩ kurusu pe tape kóstare. Umi heta oĩ la tape kurusu, o sea que la kurusu tape kóstaregua ha upépe roho oñepyrũ la primera estación ha roju hese. Ha 14 estación rokompleta pe Arroyo Kapi'ata. Upepete oĩkuri peteĩ oratorio'i, peteĩ kurusu avei, ha upépe rokompleta la 14 estación. Ha oime'arãngo ore roñepyrũ temprano ha pe las 10, las 11 rupi rokompleta la 14 estación. Ha upéiko che areko 14 años ha che hermano tu oreko 10 años. Ha papá ja oúma upégui opyta la ógape la che hermano menor ndive ha che rehe katu ojerure umi che primokuéra. Che primokuéra meme la ointegráva escuela entre ocho rupi roime. Ha rohomi hag̃ua la Señor de la Palma osẽ la 12 de la noche Tupao Areguágui ha ou va'erã opyta pe Guajayvity de Itaguápe ha oarriva pe cérrore pe estación terrena oĩha rupi. Ha are peve añongatu va'ekue ndaikuaái moõpa oiméne ko'ág̃a la papa cuadernokue. Ha upéi ore karia'y riréma ja oiméneko pe 1980 ári rupi la che hermano Floripón ndive ororeponesemo'ã rorrevivise jey, pero rojapo va'ekue la 14 estación jey. Pero ko ore compañía-pente ha la vecindad-pe ro'e omoĩmi hag̃ua la Calvario, ojegueru la takuare'ẽ ha oñemyendy la tataindy ha ijaty la gente ore rog̃uahẽ ropurahéi ha rohasa jey. Oñepyrũ va'ekue ourõ guare ko'ápe, ko Américape, umi español-kuéra ha hendivekuéra umi pa'i. Ha'ekuéra niko ou ha omoheñói umi hérava misiones, misiones religiosas. Oĩ va'ekue jesuita, oĩ va'ekue franciscano, franciscano-kuéra, dominico, mercedarios. Ha ha'ekuéra ogueru pe purahéi ajéva, pe ñande ja'évo hína estacionero-ngo la las 14 estaciones ohasa va'ekue Jesucristo la oñemongurusu peve. Ha upéi omano ajépa. Ha la estacionero-kuéra oje'éva chupekuéra pasionero, upévare la Pasión de Cristo-pe ogueropurahéiva. Che amyesakã jepi opavave oĩ he'íva péva purahéi jahe'o, ha péva ndaha'éi purahéi jahe'o, péva purahéi asy, purahéi asy, el canto lastimero hína péva. Ha oñepyrũ umi pa'ikuérandi Ha mbeguekatúpe umi ñande ypykuéra, guarani ha mba'umía, oĩ va'ekue ipoguýpekuéra, oñepyrũ avei opurahéi ha ombohasa ñepyrũ hikuái ñane ñe'ẽ guaraníme. Ha upe guie, upéi oikóma paraguayokuéra apytépe, ajépa la el mestizaje, pe au heseve hína, cada Semana Santa oĩ jepi peichahápe opurahéiva. Ymángo pe tupaópe, cristiano católico tupaópengo ojepurahéinteva voi, pe pa'i jepe opurahéi sapy'ánte oñembo'e jave, ha pégui ou hína pe péape jepokuaa. Ha ko'ápe ñande haimetete omano ñandehegui, haimetetéma oje'o vai vaíma oho ñandehegui ha amo ipahápe ko'ág̃a oñakãrapu'ã jey. Pépe tuicha oipytyvõ kuri Koki Ruiz, ojapóva amoite San Ignacio Tañarandýpe, ojapo jave ha'égui jejuhu guasu, avei hetaiterei oho la estacionero. Ha ñande Kapiatápe jareko hetaiterei gueteri, péa che aikuaa una partida porã hína ko'ápe compañía piro'y aja ko'ápe oĩ hína umi hérava estacionero Santo Rey, ha upéi aikuaa otro grupo San Miguel oĩ ruta 1 ári. Ha péango nde reikuaaháicha avei ko'ápe peteĩ oipe'a va'ekue pe Tupã rokẽ Kapiatápe, La Candelaria-pe ho pa'i Velasco. Che heta añe'ẽakue hendive ha he'ími arã che ko'ã mba'e ndikatúi ñande jahejávo tapykuépe ko'ãngo Paraguái mba'etee. Ha che mandu'a ha'e oiko jave pe Semana Santa mba'e oupaite umi estacionero-kuéra hendápe ha opurahéi. Ha'ekuéra opurahéi guaraníme, oĩ oĩ ajoparápe, jehe'a ja'éva ñande avei, ha oĩ avei castellano-pe. Ha péango pe opurahéiva pe omakãva añoite oguereko che aikuaahápe, peteĩ cuaderno'i ha ha'énte voi pe oikuaakajeyva hapichakuérape. Ha la mayoría ndaipóri voi ijapytekuéra músico, cantante, ajéva ha'ekuérango ijeheguínte oñombyaty ha pe Semana Santa mboyve, Semana Santa rire, el 3 de mayo ko la ha'ekuéra ojapo la despedida ajéva pe kurusu jegua rehe. Ha'ekuéra ñaipyrũrãme pe miércoles santo oñeñapytĩ pe kurusúre ha upéi katu opoi jey chupe pe el 3 de mayo. Ha péva ha'e pe che aikuaahápe ikatu amombe'u hína.